sorkar tumpen kang sai pabide luma kapen tripolo non alang lipan alang li kinjok je alang litum bang ni pan tripoli akan sai ve pronte litum che song pon lang lo penat soka che song lo mon litum pan rat phana dai nang tulong ni kasi ni litum hin pen anu sai alang litum pan heng nuek ni bre kok thap ti vek ni la pen tini ni tum che song pon la ke karbi film society la pen yeses song pen amrena rupen itu malong kawit kikom pen jok ili tum kahelo dim paro ha bang aso det itum kachar di dam nang pen ili tum kar biak khaya tum laan kisung nang ke pholo ili tum long pini kon long lo ili tum kaching hon Sumila Ronghangpi aphat akereng pen met hordut laan nang kachenek kilaki iming oi mimi lasi nogong guhati kuna la kedo damatum an bong so tum posetame kote la penchek le so tum dolang posetame nangri tum han chuning ri le tholo kedo dam de dia phan la penda kar biang long ke ram pen dak nang char di thui phasi ni chuning ri thule tholo la pen ahok dak ili tum long non ko mamasi kachesong dak dundema nake nangli tum posetame bang siki phole tu ba ili tum mathat he de pen wang pen nang chesong non la pen justice long vek ning la pen phasi pi vek ning la bol thakur phat phasi pi vek ning tu ni li tum mai hen pasi chuning ri du lo la pen pi vek ning sarkar sor tum nang ching sai pi tum vek ning la pen so dak pen pin re ho bol thakur la khan phasi bang ke pi vek nang tu la si ke char dia dim la ke hok le tum long ka pat ki dol la ka ve pen kwan inglong atok ano ki du ke boy kap char di do thek the pen ko ano ne ki sum ke ko si bang aso khai keng sang aso hem ko ta me chubi do nang kok lo la pen ko ano ne ki sum sa me api apo tum sa me che chak nang lo ka pat thek ma jok si ta me api apo tum ta pat thek nang ko mang ke ma jok si ta me aning do la bang aso hem keng sang aso hem ko ta me chubi do la am ake hello pen ko ta me la si karbiang long tumhan itu tame tuning gitu lo atok anu pusi tame school lah hema bangke kipidam ek pen mesen than bang hala dak pidam pensi mesen ko pusi milihen penke tuning di itu lo la justice for Sumila Ronghangpi alang ni phake jesong dombek ni nasi milihen penke la ansi